Sa CCTV footage na ini, alas 3:53 nin hapon kan nakaaging Domingo, Nobyembre 19, mahihiling ang pag-abot kan van na pigmamaneho ni dating Bula Mayor Benjamin Dicena sa sarong gasolinahan sa Barangay Pawili, Camarines Sur. Makalihis ang sarong minuto, mahihiling man ang pagbaba sa van kan dating alkalde mantang pigkakargahanin gasolina ang gamit kaining bihikulo. Sa video, hagop man magin ang paghiling ni Dicena sa price board. Makalihis ang pirang segundo, mahihiling man sa CCTV ang pag-abot kan sarong 8-wheeler truck. Dain na nahagop sa CCTV ang pagkakaligis kan nasambit na truck sa dating alkalde. Alagad sa mga litratong ini, mahihiling ang duguan ng si Dicena. Sigun sa hepatura kan Pili Municipal Police Station, depensa subuot sa inda kan truck driver, dain ka ini nahiling ang biktima. Alagad sa investigasyon na pag-araman na nasa impluensya ininin arak. Binisto ang sospek na si Ricardo Solbita Etermeños Jr., 50 anyos asin residente kan Tagkawayan, Quezon. Itong pighiling niya duman kung pera ng bayarin siguro yung inaano niya. Tapos nakatalikod po. Kumbaga, habang naghihiling po siya duman, biglang nagabot ini yung Isuzu Giga truck na ini na minamaneho ni Ricardo Solbita. Siguro dahil niya napansin si ex-mayor na nakatindog duman. Kaya pag habang ipoposisyon niya sa iyang truck, nasagi kang truck niya ang likod ni Sir na Benjamin. Pagkasagi natumba ini. Kang pagkatumba, sakto subitis niya, iyon naman ang inagihan katong rida, katong truck. Sigun sa esposa kan dating alkalde, nakaiba kan mangyari ang insidente, padagos pang pig-uobserbaran sa Naga Imaging Center Cooperative Hospital ang dating mayor. Mayo man subuot sindang kasiguraduhan kung makakalakaw pa ang dating alkalde. Ay pag pagkarga kami, pigilin niya. Tapos, wala sa auto. Tulungan sa auto, nakatungkaw. Sabi man ako nagbaba siya, naghihiling kaya. Tapos, pigpapagyan ako katong gasoline doon. Ano ba yung nangyari nga ni sa iya? Kaya naman nampi nangyari. Nahiling ko na lang. Natuwa na lang ako naman sa auto niya. Na-accidente nga ni siya agum ko. Sa presente, nasa kustodiya kan Pili Municipal Police Station ang suspect. Kasong reckless imprudence resulting to serious physical injury ang kasong isinangat sa suspetsyado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.